kuv ua lawm, kuv yog Hluas Xyooj Channel. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj uas xov xwm uas tau ob peb hnub no tau ntsov saum TikTok los saum Facebook ntsov tshaj plaws, ces yog zaj video saum no na. Kuv yuav muaj ob peb lo lus los hais tso tus txiv ntxawm na. Tus txiv ntxawm, cas koj, lawv twb sib nyiam luaj los koj tsis tso lawv yuav, lawv tsis yog yuav mus tua noj na, lawv yuav yog mus yuav yug me nyuam xwb. Cas koj siab yuav dub luaj es koj yuav tuaj muab lawv caum ntaus pog ntiav tev ib tag li los koj thiab koj tus poj niam tuaj tag nrho. Yog vim li cas tias uas koj thiaj li ua li tau ob tug tus kwv thiab yog xyov yog tus tij laug los yog cas thiab ob tug twb sib nyiam luaj cas koj tsis khaws, koj tsis kam lawv sib yuav thiab. Cas peb Hmoob es yuav tsis txawj sib hlub li. Yog thaum ntawd kuv nyob ces ntshai kuv yuav tsis yuav, yog kuv yog tus txiv neej ko ces ntshai kuv yuav tsis yuav tus poj niam nawb. Yog tias yuav tau los yeej ua lub neej tsis sib hlub lawm, tsis muaj niam tais yawm txiv lawm, ntshai kuv yuav tsis yuav lawm nawb. Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv los hais zaj video saum no los xaus li no xwb ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no yog leej twg tau pom kuv ces pab comment thiab pab nias lub ntiv tes rau kuv kom kuv thiaj muaj lub dag lub zog thiab.